Biag ti tao. Diak ay-ayaten ni Tata Julio, Tatang. Ay, agtellaka! Ni Julio ti rumbeng a pakiasawaam ta baknang daydiay. Ngem, Tatang. Ay, napintasto ti biagmo iti sidong ni Julio. Agbiagkanto a kasla dunia iti poderna. Isu a makikallaysaka kenkuana, nay. Diak kayat, Tatang! Ay, ay, saan a natangken ti ulom, manay. Basta makikallaysaka kenkuana, maysa la koma ti sao. Manay, umayka, agiddatan ta rabiin. Sige. Umunakan a maturog. Sumarunoakto. Saankan sa met a naragsak. Kalkalpas ti kasarta. Umuna a rabiita ita, ngem nakalitlidayka. Saan. Nasakit la ngamin ti ulok. Ay, ilutek ti ulom. Saan. No. Ad-adda nga agsakit no mailot-ilot. Umunakan a maturog, ta sumarunoakto. Saanak a makaturog no saanta nga agkaamay, manay. Alan, umaykan. Ta inton bigat ket iyawidkan idiay balayko. Ala, maturogkan. Saanak pay a makaturog. Agtugtugawak pay laeng ditoy. Manay, umayka ketdin. Dika kadi makaaw-awat? Manay, ania dayta? Awan, Tatang. Sige, sige. Agiddata ngaruden. Agtennaka ngaminen, a? Ay-ayatenka, manay. Nagyaru ti panangarakupko kenka. Arakupannak met, a. Nadagaang. Kayatmo ta paypayanka? Saanen. Maturogta ketdin. Madamdama pay. Makaturturogka kadin? Wen ngarud. Madamdama pay. Manay, ay-ayatenka. Impilit da Tatang ken Nanang a daytoy a lakay a balo ti pakiasawaak. Saan met ngarud nga isuda ti makikaidda? Ay na, bekkeleksan daytoy a lakay. Agtellaka man! Dika agsangit-sangit a kasta. Pagimbagam ti pampanunotenmi ken ni nanangmo. Apay, irubodaka? Pagsayaatam met ti ibagbagam, ay. Agsaganakan, ta iyawidnakan ni Julio. Idiayen dakkel a balayna ti pagnaedanyo. Ay na. Ania ngay ngarud no maisinakan kadakami? Dayta ngarud ket. Nasakit ti nakemko a mangpanaw kadakayo, Nanang, Tatang. No apay ngamin nga impaasawadak a dagus, ket diak koma pay kayat ti makiasawa. Ditanto met la ti turongna. Nasaysayaaten a ni Julio ti pakiasawaam. Ngem tay makatumpongka dita iti dimo am-ammo. Ken nagalas ti ugalina a lalaki. Naimbag ni Julio, ta nalawa ti dagana. Adda pay luganna. Dakkel ti balayna. Di abroad dagiti dua nga annakna. O, ania ti ammom no alaendakanto idiay Amerika? Ammom met ti kinarigat ti panagbiagtayo, anakko. Uray koma no nakaadalka ngem saan met. Daydiayen, pinagandaren ni Julio ti lugan. Mapantayon sa, anakko. Malausto daytan. Inka agluganan. Baket? Umaykan, ta ipaluganta ti anakta. Wen! Mangankan, manay. Naimas ti indasarko a taraon. Nalaing nga agluto ti babaonen ditoy balay. Saanak a mabisin. Ania't kayatmo a kanen? Awan. Nabsogak ngarud. Ania't imbusogmo ket dika met nangnangan a pulos? Uray merienda la koma ket dika pay nangipauneg. Awan ganasko a mangan. Apay ngay? Basta awan ganasko ngarud a mangan. Kasta. Dinak basbastosen a kasta. Julio, dimo mesmesan ti imak. Saan a siak ti pagpungtotam, ta maibus ti pasensiak iti kasta nga ar-aramidem. Julio! Pakiputka. Agyamanka ketdi ta inkasarka nga uray mamirmiraotka laeng. Diyos ko. Nagdadakkel dagiti matana. Kabutbuten gayam daytoy a tao no makaunget. Manganka wenno saan, ha? Wen, wen, Julio. Manganakon. Masikogakon, Julio. Okay. Apay ngarud a saanka a naragsak a mangipadamag kaniak a masikogka? Kua. Saan man a. Madi la ngamin ti riknak. Ta ti ammok, nasingpetka. Ngem sumagmamano pay la a bulan a nagdennata. Ngem nagbaliwkan. Nauyongka met gayam. Basolmo met laeng no apay a nauyongak. Masuronak iti ugalim a pakipot. Aywanam ta sikogmo. Dika agbisbisit tapno saan a mairaman nga agbisit ta sikogmo. Naawatam? Wen, Julio. Kelly, anak. Adda pasalubongko kenka, anakko. Ha? Ania dayta, Papa? Daytoy man, o, paboritom a taraon. Hamburger with soft drinks. Adda pay chicheria. O, mangankan. Wow! Thank you, Papa! Julio, saan a nasayaat iti salun-at no kasta ti kanayon nga ipakpakanmo ken ni Kelly. Apay, sabidong aya dayta ta saan a nasayaat a kunam, manay? Makadadael ngarud iti salun-at no kanayon ti kakasta a kankanenna. Aha, nakasaoka met. Sika aya ti gumatgatang iti kanenna? Uray maysa piraso a tsokolet ket dimo pay maigatangan ta anakmo. No agsasaoka, kunam lan sika ti boss, a. Kunam lan asinoka. Apay, sika ti boss iti daytoy a pagtaengan, a? Nakaaduka manen, Julio. Maymaysa pay laeng ti imbagak. Nakasangapulokan iti naibaga. Ket, ania ngarud ti kayatmo a mapasamak ngay? Papa, Mama, agapakayo kadi manen? Ha? Wen! Bay-am! Ta sumapulakto met iti pagtrabahuak tapno dika sumanao a kasta. Ammok a! Baknangka! Idinto ta siak ket pobreak laeng. Julio, agsaritata man. Tangay dandani inaldaw metten nga agapata. Apay no agsinata laengen? Wow! Ta sika gayam ti kumarek iti sina, a? Ay, kaduana! Dayta la gayam. Sina no sina, ngem ne, no adda madamagmo a sabali nga asawa, dikakon di reklamo, a? Wen! Awanen bibiangko kenka. Basta dinak koma metten bibiangan. Ay, agpanunotka a naimbag. Dika agdarasudo, anakko. Basta man diakon, nanang. Naumaakon iti ugali daydiay a Julio. Pudno a saannak a kabkabilen, nanang. Ngem ti emosionko ti maparigat. Ket, kasano ngaruden, anakko? Diak kayat nga ibati ti anakko ken ni Julio. Isu a ditoy balay ti pangibatiak iti anakko, nanang. Makigasanggasatak idiay siudad. Maanusem ngata ti trabahom ditoy? Medyo narigat, ngem dakkel ti datong. Ay, kunak no ania a trabaho ti inyawagmo kaniak ngem club met ditoy. Oy, napintaska pay laeng. Para ayabka laeng kadagiti customer. I-assist-mo la ida. No kasta, saanak nga agpa-i-table kadagiti customer? Sika met. Ammom, depende la daytan. Sika, a, no kayatmo ti agpa-i-table? Mabiit laeng. Kasaritak ni nanangko. Isu toy umaw-awag, friend. O, sige. Mapanka pay la ngarud iti rice room tapno mangngegmo ti inam. Hello, Nanang. Ay na, anakko. Ay, saannakami a paturogen toy anakmo. Sangit ta sangit. Sika ti sapsapulenna. Immay pay sinukon ni Julio, ngem dina kayat ti sumurot iti amada. Sika met ti sapsapulenna. Ibagayo ta agawidakto met laeng, Nanang. Ay, kasaritam man a. Sige, Nanang. Hello, anak. Hello, Mama. Kaano ngay nga agawidka? Anak, agawidak met la dagus. Wen, wen, wen. Agawidakto, wen. Ala, ala, ala. Dika nagsangit. Sika ti kayatko a kaidda, Mama. Wen, agawidakto. Mangged pay ni Mama, wen? Basta agawidkan a. Sige, sige, anakko. Ala, ala, babayen. Wen, wen, wen. Ala, maturogkan, wen. Basta ti panunotem, addaak laeng iti abaymo. Ah? Sige, sige. Bye, anakko. Ti anakko. Wow! Nagmayat ti music. Oh, kaalaak dayta music. Wow! Come on, partner! Hey! Manoy! Manoy! Sumalakayo met ngamin a. Loko kayo, ha? Buybuyaendak met lattan. Hoy, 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 Manoy! Kasto daytan? Ah? Inka kano pay aginana, kuna ni boss. Apay aya, ket trip ko ngarud ti agsala. Saan a natangken ti ulom? Ta amangan no ikkatennaka ni boss. Ah? Nalpaskan. Okay, okay. Okay, guys. Tomorrow again. Bye-bye. Hello, anakko. Kaano ngay nga agawidka? Saanakon nga agawid, Nanang. Kasano ngarud ngay ti anakmo? Kailiwnaka kanon. Mala, kasaritam. Ibagayo latta no diak makaawid, Nanang. Ay, basta kasaritam. Sige, Nanang. Hello, anak. Hello, Mama. Kaano ngay nga agawidkayo? Agawidakto no awanen ti amam. Ha? Papanan ni Papa? Ay, basta. Sige, sige. Tani, adda pay aramidek, anakko. Bye. Awanen, iniddepnan, Lola. Na. Hay, anian diay inam? Apay ngay a di met agawiden? Saan datayo siguro a kaykayat ni Mama, Lola. Ay, saan, saan, apo. Kaykayatnatayo. Makumikom la siguro a talaga iti trabahona, apo. Ay, makonsensiaak pay, lakay. Apay, baket? Wen a, ta pinilitta diay anakta a nakiasawa iti saanna nga ay-ayaten. Isu a kasdiay ti ar-aramidenna ita. Pinaybay-anna ti anakna. Para met la kenkuana ti pinanunotta. Ngem no kasapulan nga agkiddawta iti pammakawan para iti dayta, aramidenta. Basta sublianna koman ti pamiliana. Wen ngarud, lakay. Kanayon met nga ibagak kenkuana dayta. Kanayon ti panagkiddawko iti pasensia gapu iti panangpilitta idi kenkuana. Kaasi met ti apoko ta binaybay-anen ti inana. Oy, awan kadin planom nga agawid? Awanen, friend. Ditoyakon iti agnanayon. Apay? Dika mailiw iti anakmo? Mailiwak met a. Ngem, ania ngay? Aganuskami a. Diak met ngarud ay-ayaten ti amana. Hay. Saanak a naragsak iti daydiay a lugar, friend. Ditoy ti ayan ti ragsakko. Kelly, anak. madanin ti panagturposmo iti kolehiyo. Wen, Papa. Ket agyamanak kadakayo. Awan aniamanna. Pagrebbengak ti mangpaadal kenka, anakko. Ket agyamanak met, ta dikay nangasawa iti sabali, nga uray pinanawannatayo ni Mama. Mabainak kenka, anakko. Ken talaga nga impamaysak ti atensionko kenka. Agyamanak, Papa. Nakasingsingpetka kaniak. Ay. Oh, apay a kella ta nagsennaaykayo? Malaglagipko ni Mamam. Pabasolek ti bagik no apay a pinanawannata. Ha? Aklonek, nagbalinak a naulpit kenkuana idi. Bassit la a biddutna, ungtak a dagus. Papa. Sapay la koma ta mapakawannak pay ti inam, anakko. Ay na, awanen, friend, bumakettan. Awanen ti mayat a mangi-table kadatta. Wen ngarud, uray pagkape la koma ti maisapulanta, friend. Awanen. Ay na, narsaakta metten a kasla bulo, bumakettan. Ket ania planom ngay, bakla? Agawidtan sa laeng, ta inta laengen agmula iti kamote. Ay, wenen a. Awan met balayta ditoy Manila. Isu nga, agawidta laengen. Wen a, naimbag kenka ta adda diay asawa ken anakmo a sangpetam. Siak ngay, agbabbabawiak a saan a nakiasawa. Ay, este, nangasawa kunak koma. Nanang! Ha? Ay, Manay, anakko. Sika kadin dayta? Wen, Nanang, siak ngarud. Kumustakayon? Ay, ay, nay, anakko aya. Apay nga itaka laeng nga agawid? Ken apay a dimi pulos nakontak ti cellphone mo? Ay, ala, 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 sumrekka man pay. Agyamanak, Nanang. Nang. Ay na, anakko, itugawmo pay. Pakawanendak koma, Nang. Nakaliwayak. Dikay nasangsango nga inawaganen. Ta ti lattan trabahok ti nas-asikasok. Ay, anak, pudno aya a club kano ti nagtrabahuam idiay Manila? Ha? Nakaammoanyo, Nanang? Isu ti agwarwaras ditoy lugartayo. Adda ngata nakakita kenka a idiay? Wen, Nanang. Ngem, ayan ti anakko, ni Kelly? Adda idiay balayyo. Nabayagen nga idiay ti pagnanaedanna. Ha? Kasta kadi, Nang? Manipud nag-high school, kinaykayatnan ti nagnaed idiay balayyo. Ta siempre, maited amin ti amana ti kasapulanna. Kailiwkon ti anakko, Nanang. Ay, agawidka tapno makitanaka ti anakmo. Nang, kasla mabainak met. Ala ketdin. Ay, umayka, ta kuyogenka. Mapanta idiay balayyo. Agyamanak ta nagawidkan, Manay. Ay-ayatenka pay la nga agingga ita. Inur-uraymi ti panagawidmo. Pakawanendak koma, Julio. Gapu iti papanawko, sapay koma ta maikkanak pay iti maysa a gundaway. Ay-ayatenka latta nga asawa. Isu nga uray aniat' nagbasolam iti kallabes, mapakawanka. Ket pakawanennak met gapu iti kinaulpitko idi. Ammok, naulpitak kenka, isu a pimmanawka. Julio. Ay wen, ayan ti anakta? Adda idiay siled. Inka kasarita. Kelly, anakko. Apay, Nagbalasangka a talagan. Nagpintaska a bimmalasang. Dakkelkan. Wen, Mama. Balasangakon. Ket ubingak pay idi pinanawannakami. Pakawanennak koma, anakko. Pagbabbabawiak ti panangpanawko kadakayo iti amam. Dikay agdanag, Mama. Saankayo a kagura nga uray kayatkayo koma a sidiren. Ngem ita ta nakitakayo manen, rumimbaw latta ti panangipategko kadakayo nga inak. Kailiwkayo unayen, Mama. Anak. Anakko aya. Kailiwka metten. Patpatgenka unay, anakko. Patpatgenkayo met, Mama. Saanak a nagimula iti sakit ti nakem kadakayo. Isu a saankayo koma a pumanaw. Ta agdedennatayo manen kada Papa. Wen, wen, anakko. Ditoyakon iti agnanayon. Ket agyamanak, ta uray kasdiay ti inararamidko iti kallabes, inawatdak latta iti amam. Biag ti tao. Apay a kasta ti rupam, Samantha? Stress ka manen iti umadanin nga exams tayo. Ay, wen ngarud. Diak ngamin ammo no pangalaak manen iti pagbayadko iti matrikulatayo. Ay, maawatanka, friend. Ipadasmo manen ti mangibaga ken ni antim nga kabsat daydi tatangmo, a? Ay, kapilitan a kasta, a. Ania ngay ket isuda laeng met ti mabalinko a pagkamangan, friend. Ay, pasensiakan, friend, ha. Awan met maipabulodko kenka. Okay laeng. Maawatak met. Padasek ti mangibaga kada antik. No awan a talaga, baka mabalin nga ag-advance ka pay kada boss mo. Kababain kadagiti amok. Kanayon nga ag-advanceak. Mabainakon kadakuada, friend. Auntie, mabalin ti bumulod kadakayo iti pagbayadko iti tuitionko? Saan ngamin nga umanay diay naurnongko iti sueldok a kas katulong, ta adu met ti dadduma a paggastosak. Ipapilitmo ngamin ti ageskuela, ket awan la ngarud ti pagalaam iti pagbayadmo. Makiasawakan tapno adda mangpakan kenka. Saan a datao a kanayon ti burburiburem. Tatta ta nataengankan, isakadmon a nga agmaymaysa ti kasapulam. Pasensiakayon, Uncle. Ammoyo met a dakayo laengen ti pamiliak a mabalinko a pagkamangan. No apay met ngamin nga imbatinakayo ni nanangmo. Isu a natay ti kabsatko gapu iti sobra a ladingitna. Dika ageskuela, ta baka pumadakanto met laeng iti inam a balangkantis. Auntie, saan koma met a kasta, a. No aniaman ti basol ti inak, saandak koma nga iramraman. Kayatko laeng met ti makaeskuela ken kayatko a maisaganaan ti masakbayantayo. Oh, amangan no masikoganka met la a dagus sakbay a makaturposka. Saan koma met a kasta ti ibagayo, Uncle. Ikarik, agadalak a naimbag para iti masakbayantayo. Ay na, uray didakam panunotenen. Ta adda dagita annakmi a sigurado a mangkitanto kadakami no dakami ti agkapsut. Awan a talaga ti maitulongmi. Isu nga agsardengka nga ageskuela, ta ag-focuska laengen nga agtrabaho. Lakay, nasakitan sa ni Samantha kadagiti naisawangta. Husto laeng, baket. Insakadta met ti panageskuelana, agingga iti high school. Agyaman ketdi a ta inaywanan ken pinagadalta. Wen ngarud, lakay. Kabaelannan ti tumakder iti bukodna nga saka. Ken diay kunak ngaruden, baka pay mangasawa a masapa ket sayang laeng ti gastos a mangpaadal kenkuana. Wen met ketdi a. Sa pay kolehio metten dagiti dua nga annakta. Wen, baket. Pagadalenta dagiti annakta, ta isudanto ti makatulong kadata no nakapsuttan. Sabagay, lakay. Bay-am ni Samantha. Uray ta nakastrek metten a kas katulong. Kayanan ti agbiag nga agmaymaysa. Kasanon, friend? Pangalaam ngay ti pagbayadmo iti matrikulam? Ay, diak ngarud ammo, friend. Ay wen, adda ti ibagbaga ni Angeli a solusionna no kayatmo kano. Ha? Ania a solusion dayta? Adda kano yam-ammona kenka a sugar daddy. Ha? Sugar daddy? Wen, sugar daddy a mangted iti kuarta. Basta aramidem met ti kayatna nga ipaaramid kenka. Adda sugar daddy ni Angeli. Isu ti parabayad iti tuition fee-na. Ay, diak kayat, Joey. Sumardengak laengen nga ageskuela, no kasta met laeng. Diak kayat ti agbalin a kasla iti inak. Nasikugan a saan a ready, isu nga imbatinak. Ma'am, mabainak koma nga mabalin kadi ti ag-advance iti sueldok, ta pagbayadko iti matrikulak. Awan ngamin ti mabulodko kada antik. Okay, sige, pabulodanka, Samantha. Kaano a kasapulam ti kuarta? Ha? Agpayso, ma'am? Ay, agyamanak unay. No bigat koma, ma'am. Exams-mi ngamin iti sumaruno nga aldaw. Agmaysa a tawenkan iti podermi a mangbambantay ken ni Mama. Ipangatomin ti sueldom tapno adda aramatem iti panagadalmo. Ha? Agyamanak iti tulongyo kaniak, ma'am. Saankayo nga agdanag. Agawidak a masapa no kasdiay a malpas ti klasek, tapno tumulongak iti trabaho ditoy balayyo. Awan aniamanna, Samantha. Ti laeng kiddawek ket aywanam a naimbag ni Mama. Ken kayatko met a makaturposka tapno makatulongka iti pamiliam. Dikay agdanag, ma'am. Diak pulos liwayan a pagserbian ni Ma'am Alicia. Ikarik dayta. Naimbag a talaga ti panagpuspuso dagiti amom, friend. Ken gapu ta nasingpet ken mapagtalkanka, isu nga imbilangdaka a kameng ti pamiliada. Wen ngarud, friend. Isu nga ageskuelak a naimbag tapno makalpasak. Ket sapay koma ta makasubadak iti kinaimbagda kaniak. Kablaawanka, Samantha! Kamaudiananna, nakalpaska met laengen iti panagadalmo. Agyamanak, ma'am. Nagsayaatkayo unay kaniak. No saan a gapu kadakayo, diak ammo no ania ti napasamak kaniak, ma'am. Mapagtalkanka, Samantha. Agyamankami met iti anusmo a mangbambantay ken ni Mama. Ket ita ta nakalpaskan, okay laeng kadakami no agbirokkan iti sabali a trabahom. Tapno maipakatmo ti inadalmo, ken maragpatmo ti arapaapmo. Agyamanak, ma'am. Ngem nagdesisionak pay laeng nga ituloyko ti agserbi kadakayo. Nangruna ket nakapsut unay ni Ma'am Alicia. Agyamanak met no kasta ti desisionmo, Samantha. Talaga a kasapulanmi pay ti mapagtalkan a mangbantay ken ni Mama. Awanen ni Mama, Samantha, ket agyamankami unay iti anusmo a nangay-aywan kenkuana, agingga iti naudi nga angesna. Awan aniamanna, ma'am. Kurang pay ti panagserbik kadakayo a kas bayad ti kinaadu ti tulongyo nga impaayyo kaniak. Diakto masubadan ti kinaimbagyo kaniak, ma'am. Samantha, awatem daytoy. Regalo manipud iti pamiliami. Ha? Ania daytoy, ma'am? Ukradem tapno makitam. Ha? Ti tulon sa met daytoy, ma'am. Wen, ti tulo ti daga, Samantha. Ha? Nakapanagan kaniak? Wen, Samantha. Oh, anian? Nagimbagkayo unay kaniak, ma'am. Agyamanak unay. Awan aniamanna. Imbilangdaka a kameng ti pamiliami. Isu nga ita ta awanen ni Mama, sumurotkamin nga agiina idiay Amerika nga ayan ti asawak. Ket ipatawidmin daytoy old house ken lote kenka, ta isu ti pakalaglagipam ken ni Mama. Nagdesisionkami nga idiay Amerikan ti pagtalinaedanmi. Ma'am Sol. Sapay la koma ta aywanan ken kailalaam daytoy a sanikua nga imbatimi kenka, Samantha. Ikarik, ma'am. Wen, ket agyamanak manen. Agyamanak unay kadakayo. Kumusta ti riknam, lakay? Agkapsutak baket, ken talaga saanko a maimas ti mangan. Ala, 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 agpaimbagka, lakay. Pilitem a ti mangan. Sapay awan ti kuartata tapno mapanta koma agpa-check up. Nakasaom kadi dagiti ubbing? Baka adda met bassit maibingayda pagpa-check up-ko. Dida met sungsungbatan ti awagko ken text-ko. Ay, busy-da siguro. Ay, apo. Ngem unayen, ta adda man la ag-text wenno umawag la koma met. Mapanak pay laeng bumulod ken ni Mari Silvia. Ta isu ti pagpa-check up-mo, lakay. Ay, ay. Bayadantanto met laeng a no makapaw-it dagiti dua nga annakta iti kuarta. Hello, anak. Ay na, nakaro unay ti uyek ni tatangyo. Saan met nga immim-imbag idi impa-check up-ko. Kasapulan a ma-confine kano, kuna ti doktor, ta ni nakapsut ti bagina, ta saan a makapangan. Kanayon met lattan a no umawagkayo, ket kasapulanyo ti kuarta. Naumakamin ken ni Manang a kanayon la a kuarta ti dawatenyo tunggal umawagkayo. Ay, anakko, nakapsutkami metten ken ni tatangyo. Saankamin a makatrabaho a kasla idi. Bassit laeng met ti maal-alami a pensionmi iti senior. Adda metten bukodmi a pamilia, Nanang. Adu met ti pagkasapulanmi iti kuarta. Ay, ammok a dayta, anakko. Ngem awan met ngarud sabali a pagkamanganmi no saan a dakayo nga annakmi. Sige, sige, sige. Dikay agsangiten. Agipaw-itak iti kuartayo, ta ipa-confine-yo ni Tatang. Agpanayonkayo ken ni Manang no kurang. Nangalaam ngay iti kuarta, baket? Ay na, nangted met diay inaudi nga anakta iti paggastosmo, lakay. Ngem kurang sa met ta adu ti agas a masapul a gatangen. Ala, awagam man diay inauna nga anakta ta siak ti makisarita. Didata met siguro baybay-an dagiti annakta. Hello, anak. Apay nga immawagkayo, Tatang? Ay, ibagayo no ania ti ibagayo, ta ni, adu pay ti as-asikasuek. Busy-ak ita. Anak, addaak ditoy ospital. Kasapulanmi iti inayo ti kuarta a paggatang iti agas ken dadduma pay a kasapulanmi. Di met pinaw-itannakayo ni adingko? Kurang met, anakko. Pasensiakan a, ngem agpanayonkami koma. Apay met ngamin a saanyo nga inalwadan ti salun-atyo? Ammoyo met nga addan pamiliami. Pangaasiyo met a, ta saankayo nga agbalin a padagsen iti biagmi. Saanko met a nagayatan ti kastoy a mapaspasamak kaniak. Unayen ti kasta a panagsasaom, anakko. Sige, sige, sige. Agipatulodak iti kuarta. Ay, unayen dagiti annakta, baket. Inkarigatanta ida a pinagadal. Ngem unayen ta ibagada payen a padagsenta iti biagda. Nagsakit a panunoten a kabaelanda nga isawang ti kasta kadata a nagannakda. Ay, agpayso dayta, lakay. Kasanotan ngata ita? Nakapsutan, Ket saantan a makatrabaho idiay talon. Ay, nakaay-ay-ay ti kastoy a kasasaadta, lakay. Congrats, friend. Talaga, ballig iti soft opening daytoy maikatlo nga shop mo. Agyamanak, Joey. Dakkel a tulong ti kursotayo iti panangipatarayko iti daytoy bassit a negosyok. Ken siempre, nalaingka a general manager ko. Agyamanak. Ngem, napakumbabaka unay, friend. Ania a bassit nga ibagbagam? Tallo ti shop mon. Dakkel unay ti panagyamanko ken ni Apo Dios. Ta impaayna nga instrumento ni Ma'am Sol tapno maragpatko ti arapaapko. Wen ngarud, friend, ket apresiarek la unay ti ar-aramidem. Makatultulongka kadagiti estudiante gapu iti panag-hire mo kadakuada kas part-timers. Kayatko met a subadan ti kinaimbag dagiti amok babaen ti panangtulongko met iti sabali a tao. Sapay koma, ta nagballigida iti biag, ket isu met ti aramidenda iti masakbayan. Wen a. Ay, wen gayam. Matuloyka kadi a mapan agpasiar kada antim inton bigat? Wen, friend. Sarungkarak da anti ken uncle. Kayatko ida a sorpresaen. Auntie Irma! Addakayo kadi? Awan sa met tao, friend. Nakul-ulimek. Auntie! Uncle! Naimbag nga orasyo, Auntie. Siak daytoy, ni Samantha, ti kaanakanyo. Ay na, Samantha. Ay na, sika met gayam dayta, anakko. Tonyo, lakay! Adda ni Samantha! Ay na, sika gayam dayta, Samantha. Kaanakan, agyamankami ta nakapasiarka. Wen, Uncle. Pasensiakayon no itaak la a makapasiar ditoy. Ngem, ania ti napasamak kadakayo, Auntie? Uncle? Ay. Apay a nagkuttongkayo metten? Ay na, kaanakan aya. Nabaybay-anmi ti bagimi, ta nakapsutkami. Dikamin makatalon iti pagbiagmi. Kanayonkami payen a masakit. Ania? Ay, isu nga immayak ta alaenkayon, Auntie, Uncle. Adda ngamin pin-aramidko a balay iti abay ti balayko. Ket para kadakayo daydiay. Isun ti pagnaedanyo. Ta ne, awan kabbalayyo ditoy. Ay. Ken maysa, nakapsutkayon. Ay na. Ay na. Mabainkami unay kenka. Sapay koma ta mapakawannakami iti insawsawangmi, nagkasapulanka. Kaanakan aya, naimbag ti panagpuspusom, Samantha, balasangko. Uray saandaka a sinuportaan idi iti panagadalmo, ket didakam latta nalipatan. Awan kaniak daydiayen, Auntie, Uncle. Ay, Apo. Ammok met a marigatankayo idi, gapu ta agis-eskuela met dagiti kakasinsinko. Ala, agsaganakayon. Isaganayon dagiti gargaretyo, ta agawidtayon iti baro a balayyo. Ay na, nagpintas daytoy balay nga impaaramidmo para kadakami, kaanakan. Ay na, agyamankami unay. Kasla saankami a maikari nga agyan ditoy a balay. Wen ngarud, kaanakan. Agyamankami unay. Awan aniamanna. Dakayon ti imbilangko a dadakkelko. Isu a rumbeng laeng a sagutankayo iti nanam-ay a panagbiag. Ita ta pinaraburannak ti Dios iti adu a bendision. Ay, sika pay ketdi nga awan nagannakna ti addaan naimbag a nakem, anakko. Ken naballigi ti biagmo. Dagiti kasinsinmo Dinakam pay malagip a pasiaren. Bukodmi nga annak ket aringna inkulasaydakamin. Ala, makaamirisdanto met laeng, Auntie. Di bale, ta addaak a mangtaripato kadakayo. A kas iti panangtaripatoyo kaniak idi ubingak pay. Kaslaak nalumned iti bainko ken ni Samantha, baket. Wen ngarud, lakay. Saanta a sinuportaran iti panagiskuelana iti kolehio. Isu a napilitan a simrek a kas katulong. Malagipko ngarud, baket. Adu nga agkakasakit nga sarita ti insawsawangta idi kenkuana. Naimbag a ta saan nga nagimula iti sakit ti nakem. No ar-arigen, adu ti nagkuranganta kas makuna nga maikadua nga nagannakna. Ay, agyamanta iti Dios, lakay. Ta nasingpet ti kaanakanta. Ay, talaga a pagulidanan nga ubing. Agpayso la unay ta kunam, baket. Naimbag ti panagpuspusona. Naragsak a Paskuayo, Tatang. Ha? Ay na! Dakayo met gayam, annakko. Ay, Irma, baket! Umayka! Adda dagiti annakta! Ay, da, annakko! Apo, imbag ta nakaawidkayo ita a Paskua. Naragsak a Paskuayo, Nanang. Merry Christmas, Nang, Tang. Ay na. Kasta met kadakayo, annakko. Ala, ala, ala. Sumrekkayo pay. Pasensiakayon, Tang, Nang, no itakami laeng a nagpakita. Pakawanendakami iti nagkuranganmi nga annakyo. Manipud ita, kanayonkamin nga pumasiar kadakayo. Ta agpatakderkami iti negosiomi ditoy lugartayo. Agyamankami ken ni Samantha ta inikkandakami iti pagpuonanmi. Ay, kasta aya, anakko. Ay, nasayaat ngarud, a. Ne, addakayo met gayamen, Manang, Manong. Wen, adingko. Naragsak a Paskuam. Agyamankami iti tulongmo kadakami. Awan aniamanna, Manong. Maymaysatayo a pamilia. Isu a rumbeng la a datayo ti agtitinnulong. Agyamankami unay, Samantha, anakko. Ay na, naragsak ti Paskuami ita ken ni tatangyo, ta kumpletotayon. Ay, wen, anakko. Ket agyamankami unay kenka, Samantha. Ta pati dagiti kakasinsinmo ket tinulongam ida. Awan aniamanna, Uncle. Asino pay koma ti agtitinnulong no saan a datayo? Naragsak a Paskuatayo amin. Merry Christmas! Biag ti tao. Eli, honey, umuna a rabii ita. Naragsakka kadi met laeng ta nalpasen ti kasarta? Unay-unay a, Manny. Ay-ayatenka. Ay-ayatenka met unay. Sapay koma ta naragsakta iti agnanayon. Ket sapay la koma ta maaddaanta a dagus iti anak. Kasla mabutengak nga aganak. Unay la ketdin toy ubing ken napintas nga asawak aya. Dika agbutbuteng a. Kabaelam dayta. Sika pay. Kabaelam ti aganak. Uray agsasaruno nga innem ti ipasngaymo ket mabalin. Ta langam ngamin ti pangganakan. Kasla diak kabaelan. Ibagbagada ngamin a narigat kano ti aganak. Wen a, ta dimo pay napadasan. Ngem dimo dengdenggen ti ibagbagada kenka. Basta ti imulam iti panunotmo, mangbukelta iti dakkel a pamilia. Isu nga adu nga annak ti kayatko nga ipasngaymo, Eli. Tallo a lalaki ken tallo a babai. Ania? Eli, ita ta nagkasarkayon iti anakko, masapul a tulongam kadagiti aniaman a trabahona, balay man wenno talon. Masapul a tulongam ti anakko. Ta agasawakayon, isu nga agbinnadangkay ngarud iti amin a trabaho, iti rigat ken gin-awa. Kanayon nga agkuykuyogkayo, a? Wen, Tatang. Saan a gapu ta agasawakayo, ket dayta la gid-idda ti kukuenyo. Aggagetkayo tapno adda lamutenyo. Ken maisaganaanyo iti masakbayan dagiti agbalin nga annakyonto. Tatang. Aganuska, ta padam met a marigrigat ti nakiasawaam. Ay, sinayangmo ti kinapintas ken kinaubingmo. Itay koma baknang ti pinilim a ta adda met langam. Saan a kas iti anakko a mannalon laeng. Marigrigat la ngaruden, adda pay edadnan, 40-nan. Idinto ta sika ket 18-mo laeng. Patpatgek unay ni Manny, nga uray adayo a laklakay ngem siak, Tatang. Sapay la koma ngarud ta agnanayon dayta a panangipategmo kenkuana. Sapay koma ta saan a mabulanan wenno matawenan laeng. Ta nay, ubingka iti tawenmo nga 18. Adu pay ti pagbaliwan ti panunotmo. Masdaawak ngamin iti anakko, ta kunam lan maib-ibusan iti babbai. Ta sika a nagubing ti pinilina. Tatang. Sige, agrubbuatkan, ta ne, nakapalpakan. Surotem diay asawam idiay talon. Inka agparaspas iti tambak, ta ne, panagtatalon manen. Manny. Oh, apay nga immayka ditoy talon, Eli? Tulongankan. Ay, saanen. Agawidkan idiay balay. Baybay-annakon ditoy. Agawidkan, ta ne. Diak kayat a mabannogka. Kaykayatkon ditoy, ngem idiay balay. Ta mabannog ti lapayagko iti kadedengngeg ken ni Tatang. Paspasensiaam la koma ni Tatang. Nangiwat a talaga. Kasdiayna daydiay. Ti madi, agkakasakit ti bagbagana. No ania ti kayatna nga ibaga, isawangna lattan. Dina panunoten no makapasakit ti ibagana wenno saan. Ala, pasensiamon. Bay-am, nakasaritakto. Ay, saanen. Ta amangan no kunaenna a nagipulongak kenka. O sige, tulonganka lattan. Duatan nga agparaspas. Kumuyogka idiay ili. Inta ilako dagiti inapitko a tarong, paria ken kamatis. O sige, sumurotak, Manny. Diak kayat ti agyan ditoy balay. Sumurotak kenkan. Mapanta ngaruden, a. Ay, kasla kayatko pay la ti agawid idiay lugarmi. Saan pay la nga ita. Ta adu pay ti trabaho iti talon. No malpas ti trabaho, sata agbakasion idiay Isabela. Kailiwko ngaminen dagiti dadakkelko. Wen, maawatanka, baket. Bay-am, ta no malpas ti trabahok iti talon, mapanta idiay Isabela. Ipanko met la idiay siudad dagiti dadduma a nateng nga inlakom kaniak, Manny. Ne, kunak man no inlakoyon ti puestoyo idiay, Nana? Adda pay laeng. Inrikepko la idi iti sumagmamano a bulan, ta awan makasango nga agbantay. Ngem ita ta nakalpasen diay anakko iti panagadalna, ngem awan pay met trabahona. Isu pay la ti agbambantay idiay, no kastoy nga addaak ditoy La Union. Talaga a saanen a malapdan ti panagbaknangyo, Nana, gapu iti kinagagetyo. Saan met. Ay wen, amangan no adda ammom a matangdanan nga agbantay idiay puestomi idiay Baguio. Pasaray-adda ngamin ti lakad diay anakko no maminsan. Sige, Nana, ibagakto. Saan a nadagsen ti trabahona. Agbantay laeng iti puesto. Ken siempre, aglako metten a kadagiti lakok idiay. Wen, Nana. Ibagakto no adda mairekomendak a kalugarak. Masapaak a mapan idiay talon, Tatang. Ta ne, adu pay ti aramidek idiay. Diay asawam ngay? Ayanna? Itugotmon a, tapno malpas a dagus ti trabahom idiay. Ay, kua, saanen, Tatang, ta aglaba. Ubinganna, kapigpigsaanna. Isu a dimo ruamen nga agsinsenyorita. Pagtrabahuem tapno mairuam iti trabaho. Sabali ti biagna idi balasang, Ken ita, ta naasawanen. Masapul a suroenna ti amin a klase ti trabaho. Ta kasta ti pagwadan nga asawa. Tulonganna ti asawana. Saan la dayta agitaytaya iti dakulapna ti kukuenna. Ay, intan ta aldawen, Eli. Agawidtan ta intan manganen. Ay, agbatikanto inton madamdaman, ta siak la ti agsubli ditoy talonen, a? Ay, apay, madi ti rikriknam? Nakamisuotka met. Nagrigat ti trabaho ditoy talon. Agbilbilagka iti init. Makabannog met gayam ti kastoy. Ala, pasensiakan. Ammok a dika nairuam iti trabaho. Bay-am, dikanton sumurot. Agtalinaedka idiay balay, wen? No agtalinaedak met idiay balay, mabannog met ti lapayagko gapu iti kinarengreng ni Tatang. Isu a pangngaasim, Manny, palubosannak ta innak mangged idiay siudad. Ania koma ngay ti panggedam idiay? Ti naibagbaga ni Nana Feli, ti aggatgatang iti lakom a natnateng. Di met agsapsapul iti pagbantayanna iti puestona. Apay, kayatnak a panawan? Please, Manny, palubosannak. No talaga a napategak kenka, kaasiannak. Saan a bale, ta kuarta ti innak sapulen. Matulonganka nga agsapul iti kuarta, Manny. Isu a palubosannak. Pangngaasim koma. Makabulan a di nagaw-awid ni Eli a, Manay. Linawas met nga agaw-awid no kua. Inawagak idi kalman, Tatang. Makumikomda kano. Awan ti agbantay iti puesto da Nana Feli. Ta napan kano idiay Manila ti anakna. Awan ti mangsublat kenkuana nga agbantay. Inka met sarungkaran sa agpaminsan idiay Baguio, a. Inka met suknalan diay asawam. Wen, Tatang. Leppasek la ti trabahok idiay talon. Kuyogekto ni Nana Feli no mapan idiay siudad. Ala, umayka, Manny. Ditoy ti puestok ditoy. Ni, Kaka Karia, sika met ti adda ditoy puestok. Apay, ayan ti agbambantay ditoy? Ay, kua, kaka. Rimmuar met dagiti dua. Binilindak nga agbantay ditoy. Ta kunada a mabiitda laeng iti papananda. Ngem ne, 4 nga orasen ti napalabas ngem awanda metten. Ala, agtugawka pay laeng, Manny. Agyamanak, Nana Feli. Ay, sige, ta mallatiwak biit ditayan ti puestok, Feli. Ay, adtoy gayam ti naglakuak kadagiti natengyo. Sige, panawankay pay. Nana Feli, asino ti kadua ti asawak nga agbambantay ditoy? No dadduma ti anakko, no awan lakat-lakatna. Duada nga agbambantay ken ni Eli ditoy. Ala, urayentan dagiti dua. Mabiit laeng a, gumatangak iti kape. Ta agkapeta pay laeng, pangur-urayanta kada Eli ken ti anakko. Sige, Mama. Adda pay napateg a papanak. Manganka pay, Alden, anak. Ta adda ginatangko a kanentayo kada Manny ken Eli. Saanen, idiay ruaran ti panganak. Nakon. Oh, sige, Manny, Eli, mangankayon. Kalpasanna, agawidtayon idiay balay. Tapno makitam met ti balaymi ditoy Baguio. Eli, naggapuanyo ken ni Alden? Apay a nagbayagkayo? Napnapananyo? Ken apay a dimi makontak ti cellphone-yo a dua itay? Kua, nalobat dagiti cellphone-mi, Nana Feli. Napankami naggatang iti masapsapul ni Manong Alden. Ah, kasta kadi. Oh, Manny, manganka laeng, dika agbabain. Ituloykonto madamdama ti mangan, ta adda pay gayam order-da iti bangir a puesto. Ay, nalipatak metten. O sige, manganka laeng, ha? Eli, ipakaadak ken ni Nana Feli ta agawidta pay laeng. Agbakasionka, uray 2 wenno 3 nga aldaw. Ala, saan a mabalin, Manny. Awan ti agbantay ditoy puesto. Agsubli manen idiay Manila ni Mang Alden. Ngem, Basta, diak pay mabalin ti agawid ita, Manny. Isu a pasensiaka la koma, a. Sika pay laeng ti agawid. No kasta, agawidkan, Barok? Wen, Nana Karia. Ah, sika gayam ti asawa ni Eli. Kunak no balasang daydiay. Adda met gayam asawana. Wen, nana. Laklakayak nga ama ngem ti asawak. Wen ngarud, nadlawko met dayta. Ngem ammom, barok, adda ibagak kenka a. Ngem dimo la koman ibagbaga a siak ti nangidanon kenka. Apay, nana? Ay na, agwarwarasen ditoy ayanmi nga adda relasion ti asawam ken ti anak ti amona. Ania? Nakadkadlaw la unay. No duduada iti puesto, ay sus, atiwda pay a ta agasawa. Grabe ti kinalailoda. Ken kanayon ti iruruarda. Kanayon ti panagkuyogda. Ania? Nagalas met a damag daytan. Ngem sige, bay-am ta kasaritak ti anakko. Penkek no pudno dayta nga indanonda kenka. Agyamanak, nana. Ket nasaysayaat siguro no pagawidekon ti asawak. Ikuyogkon nga agawid. Asino aya ti nagatel ti dilana nga agar-aramid iti istoria? Naglailokayo kano no duduakayo idiay puesto. Apay, adda ebidensiada iti kasta nga ibagbagada? Adda ipakitada nga ebidensia kadakayo? Awan met ketdi, iho. Lagayam. Dikay man basta mamatpati iti mangmangngegyo, Mama. Ket maysa, ammoyo met nga adda girlfriend ko. Apay koma a tutupak daydiay nga Eli? Ket adda asawana. Ha? Sika man met ti kasaritak ita, Eli. Sika man ti mangibaga iti agpayso. Adda relasionyo ken ni Alden? Ni, awan, Nana Feli. Ay, ala, ta ngay awan ti mangaklon kadakayo iti kinapudno. Masapul a pagsinaenkayo latta. Ha? Nagpakpakaasi ni Manny kaniak, Eli. Pagawidenka kanon, ngem uray dina imbaga ti kasta, talaga nga aramidek met la dayta. Agawidkan, Eli, ta diak kayaten ti kastoy a mapaspasamak. Adu unayen ti mangmangngegko. Ay, dikay met mabambantayan, ta kaaduan met ti aldaw a kaaddak idiay La Union. Ngem diak ninamnama a kastoy ti mangngegak iti panagawidko ditoy Baguio. Isu nga ala, sapay koma ngarud ta awan kinapudno ti naidanon kaniak. Isu nga agawidkan, Eli. Sakbay a mailaw-an ti anakko, no palso ti indanonda kaniak. Nana Feli. Oh, ania't sangitam, Eli? Kua, masayanganak la ngamin iti trabahok ditoy Baguio, Nana. Nagsingpetkayo, ken kontentoak iti sueldok. Ngem kastoy metten ti napasamak. Gapu laeng iti nagatel a dila dagiti mannakibiang a tattao. Por delikadesa, isu nga ar-aramidek ti kastoy, Eli. No awan kinapudno ti bagbagada kaniak, pagyamanak. Ngem pumanawka laengen sakbay a mailaw-ankayo iti anakko. Diakon magustuan ti sasawen dagiti tao kaniak. Pasensiakan, balasangko. Awan ti inaklonda a dua, Manny. Kasta kadi, Nana Feli? Wen, Manny. Ngem saan a bale, ta immannugoten ni Eli nga agawid. Agyamanak, Nana Feli. Ket sapay la koma, ta awan ti kinapudno ti sayanguseng maipapan kadagiti dua. Dayta met ti idawdawatko. Sapay la koma ta kasta. Ta agpadada met nga awan ti inaklonna. Manny, honey? Apay, mamatika kadi iti indanonda kenka? Awan kadi ti panagtalekmo kaniak? Sige, maturogtan ta rabiin. Dika kadi mailiw kaniak? Maturogtan, kunak. Makaturturogak unayen. Day, day! Ay! Apay nga agbakbakwarka, Eli? Masikogak, Tatang. Ania? Ay, dana, dana, dana. Nangalalami ti sikogmo. Akimputot iti dayta. Ni Manny nga anakyo a, Tatang. Oho, ngata! Saan a siak ti nagtaudan ti in-inawam ita. Manny. Inaramatko ti utekko, Eli. Inggagarak ti saan a nangsagid kenka manipud simmangpetka ditoy balay. Tapno mapaneknekak ti kinapudno. Ita, masikogka nga agpayson. Ita, ibagam a siak ti ama dayta? Manny. Ibagam no asino ti talaga nga ama ti in-inawam. Pakawanennak koma. Nagbasolak kenka. Pudno ti atapyo maipapan kadakami ken ni Alden. Ket isu ti ama toy sikogko. Makitam. Inaklonmo met laengen ti nagbasolam, Eli. Nagbutengak ngamin a nangaklon iti kinapudno. Isu a pakawanennak koma. Pakawanennak. Apay a naaramidmo ti kastoy, Eli? Apay? Adda ita. Naimpakek amin a nakagawaam ditoy balay, Eli. Pumanawkan. Manny, ikkannak koma pay iti maysa a gundaway nga agbalbaliw. Pakawanennak koma. Ladingitek. Ngem saan a kas karina ti inaramidmo. Nasakit ti inaramidmo. Isu nga agsinatan. Manny. Dimo ideldel ti bagim kaniak, a? Ta ammom met nga adda GF ko. Saan kadi? Ngem kasanon ti sikogko? Suportarak no kasta ti kayatmo. Itedko ti pagrebbengak iti anakko. Basta diakon kayat ti makisinnublian kenka, ta adda nobiak. Ken tulaganmin ti kallasami. O sige, ditakan, a. Kasanoak pay itan? Kasanokami iti sikogko? Agmaymaysaakon a mangtaripati iti anakko. Pakawanennak koma, Diosko, gapu iti kastoy nga inar-aramidko. Isuronak koma iti rumbeng nga aramidek, Apo. Biag ti tao. Ania ngay dayta imetmo, basangko? Kasla nadagsen met. Ay, kua, Nanang. Fresh a sili daytoy. Naggapu idiay probinsia. Impaw-it ni nanangko. Kasta kadi. Dayta ngarud ti lutlutuem a chili oil? Wen, Nana, naimbag ngarud ta adda mula da nanangko. Tapno saanakon a gumatang. Ngamin, nagngina idiay palengke. 150 kada kilo. Ay, wen a. Pudno dayta kunam. Nangina talaga idiay palengke. Isu nga an-anusak ti mapan mangsabat iti paw-it da nanangko idiay terminal ti bus. At least, saanko a gatgatangen ti fresh a sili. Ti awanan bain a lalaki. Awan urbanidadna. Ania kadi manen dayta nga ibagbagam, friend? Apay manen aya? Ammom, friend, sinublian manen ni Ricky diay sigud a girlfriend na. Ania? Ulbod a talaga daydiay a lalaki. Kunana kaniak a siak laeng ti ay-ayatenna. Ngem no ammuak laeng ken ni Rosa a sinublianna gayam daydiay a Mary Ann. Ay na, nagsakit a talaga ti nakemko. Ania ngay ngarud? Ania pay laeng ti namnamaem iti maysa a lalaki ita panawen? Pasig a babaero a saanda a makontento iti maysa a babai. Masapul nga adda reserbada. Pudno dayta a kunam, friend. Ay, awagam man ketdi ni Pauline. Ibagam kenkuana. Mapantayo ita idiay bar kalpasan ti trabahotayo. O sige, awagak ni Pauline. Hello, friend. Hello, Pauline. Kumustaka?